Lokhimon arnam kekroi atum Karbi Anglong adang prekjam ahavar along ingdeng 64 Lokhimon karchopon. Diphu Council Colony along mesen pen than rongker karkli pechunpon. Karlitang Bijoy Bey asopo Boron Bey keso kachelang-iji aphan kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong along ta prekjam ahavar along than rongker karklidun. Kohora Hemai Lekthe arong ta ingdeng 64 Lokhimon karcho katalon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Lokhimon arnam kekroi atum aningkanvang ason thakthaksi pini Thangthang niphai 5 arni Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along ta ingdeng 64 Lokhimon karcho asai dengpon. Lasonsi Diphu Inglong Chingri Lokhimon adovan ahin penta ingdeng 64 Lokhimon karcho mesen pen pachunpon. Thangthang 3 arni pen pangchengsi Thangthang 7 an karcho amei pamanpon. Bangso along aluhi man pen KAAC EM Ratan Teron lapen Lokhimon adhorom kirim atum penang an chetongdun. Nangliphan, nangliphan, ning arong, ning arong, pensi, pensi, nanghang, nanghang, vangnon, vangnon, o, o, Lokhimon arnam, Lokhimon arnam, vangnon, vangnon, Lokhimon, Lokhimon, Kangthir, Kangthir, Bethe, Bethe, Abaikang, Abaikang, nangli, nangli, hello, hello, Lokhimon. Lokhimon karcho ilitum aningkanvang ason thakthaksi ha ningkan 1959 aningkan pen Lokhimon adhorom nangkeklang. Pini tarik 5 arni lo. Lasi halaso arni pen Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli Lokhimon adhorom nangthanbom, nangarchobom, vanbom aningkanvang ason thaksi pini an abangke ingdeng 64 kechoklo. Lasi pini ingdeng 64 Lokhimon karcho nelitum ladak anchot ta kali, lake Lokhimon aron kekroi arat okor Karbi Anglong le kedo chot kali, Arunachal lapen Assam along ta Biswanath, Sonitpur, Lakhimpur, Nagaon, Jorhat, Golaghat anta do, pen Punagong, Dima Hasao, ason thaksi pu-an ta do. Lasi labangke pini abangke angri isi angdon isi si nelitum ning arong pen kebi kethe sarpi sarpo atum pen arnam Lokhimon aphan archoponlo. Lasi laso karcho asai angdeng abangke adap adap penlo, nelitum baji 3 pensi nelitum chengponlo. Lasi laso baji 3 pen kechengpon kangthir methek. Laso kangthir methek nelitum Kurupo ahin pensi alangli chengponlo. Lasi laso kangthir methek ke nelitum hirjume kechohangpon nangtheklo, nelitum pining pini asek-i pini tarik 5 pen moning tarik 5 asek-i an laso dak angbong nelitum kemesenji, kadokave rengdok rengni kedo longji, ning arong pen choklem chodam, business choklem dun ponnon, sakori choklem dun ponnon, kadokave an tame laso kemesenji kechok-eji aphansi nelitum pedadap pen arnam Lokhimon along hirjume thangponlo. Diphu Rongsajir Lokhimon adovan along ta Thangthang niphai 4 pen chengponsi Thangthang niphai 6 an ingdeng 64 Lokhimon karcho mesen pen talonpon. Tarik 3, 4, 5, 6 an nelitum tame talonponlo. Lasi tarik 3, 4 abangke nelitum angdeng ke non kejutlo, lasi pini arni ke Thangthang 5, tarik 5. Lasi padap pen nelitum adapprang baji 3 apor pen nelitum Kurupo ahin pen kangthir methek pilo. Lapen der aphi nelitum jongjung mena mena adoan along sitame, adoan hem jongjung along sitame nelitum man pen kipilo. Lapen aphi thu ladak asai angdeng pen nelitum dak rat pen sitame nelitum kardom savar mate karcho dolo. Lapen non an nelitum adap angdeng an kepatang-iklo. Lasi non kevangji angdeng isi hini dolang. Lapen penap abangke tarik 6 abangke nelitum rat pen mei doji. Lapu-an. Karbi Aron Barim Chorkli Chophejo atum aningkanvang ta Than Rongker karkli ponsi Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam atum aphan hirjume chohang pon. Lasonsi pini Thangthang niphai 5 arni Diphu Council Colony along Than Rongker karkli pon. Laso Than Rongker karkli pon kurusar atum rong asar Dhonsing Teron, Bimol Bey, Ramsing Teron lapen Rupsing Ronghang atum pen arkli pon. Alanglitum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM atum pen labangso along kerap kapajirdun thek apot kachoro alamthe pajir pon. Laso ahut Nepal adet Kathmandu South Asian Rope Skipping Championship 2021 kapaman pon along gold medal kachepalongdun abangpi Sami Jessica Teronpi aphan Council Colony kurusar atum pen karcho pon pedo. Asikar ke aningkanvang asonsi itum dak asikar ke Diphu athan ponlo, Inglongkiri athan ponlo, lapen ada murti, lapen Hemphu, itum la Hemphu le, Hemphu Mukrang Rasinja, si itum pon aningkanvang ason dak le mongmonglo. Ladak along ke itum ta ti ke, aningkanvang ason mane rong sita itum kerap chitu pensi, lai mo lapensi lake si itum ta poisa nangpidunlo, asa poisa nangpidunlo si itum dak rong ke, aki ibomlo, so rong ke, non da jo, pini dak kakli ke, la, Thangthang achiklo, jo tarik 5, si sorkar atum, jitu aron epathe, laso aron apathe ateng masi itum la konsei klin ta rong ke karkli-lo, laso athan rong ke karkli ikon, Hemphu Mukrang Rasinja sita, Mumu Mukan mesen, Namde ta mi-et, Inglongkiri athan ta mesenlo, lapen Diphu athan ta mesen, lapen la murti athan karkli ta mesen, lapen non itum la colonial lo, bak kete adeng atum bang, CEM atum, EM atum do, MAC atum do, chairman atum do, sita bang, do, CEM ta, itum aphan poisa bang nangrapdunlo, EM atum ta bang nangrapdunlo, ba EM atum an ke bang suri thom thom si nangpidunlo, CEM bang ke non si poisa nangthonlang la CEM bang ke nangpidunji. Aningkanvang la CEM ke phuli, phukok, pini poisa ta nangrapdunlo. Aningkanvang ta suri 30 nangpidun. Sila, si itum, laso ateng si alangliphan ta, CEM aphan ta kecheng padunlo. Alangli aningkanvang ta pidunlo. Lasonsi itum ta, pini athan keklem ta, non itum dak kurusar bangphi do. 32 lo, lasi nelitum pini abang ke, nelitum aningkanvang ason ta si, Thangthang tarik 5 klemponlo. Lapen son si ako moning ta sonsi klempon thuji. Penang kedamtang an abang ke nelitum lasonsi klemponbomlo, mohet la gaonbura keposong ta si nelitum dak colony kedo-an, chirung cherek ta si nelitum klemponlo. Lapen ke EM kedo-an, lapen ke MLA atum tame bang nangrapdunlo. Lapen son ta si nelitum dak, MP tame nelitum along nangcherapdun do, asap asap nangcherapdun le do, la aningkanvang ta. Lasi akethe keding atum pen pata nelitum dak Council Colony arat kurusar pen atum pen nelitum alangtum pata choro padopon. Lasi nelitum pini keklem abang ke vomut vokan putame nelitum mesen san, lapen ke hanve jonthom enpon tame hanve ta chingchu-et saide, lapen ke vomut vokan pen hala angthin pin ta pini ke mesen san, lasi nelitum kamatha ateng pulote pini abang ke nelitum si aphi ke mesen so si nelitum chitheklonglo. Kardom, neli men Jessica Teronpi, anke choro lo nanglitum Rongker party neliphan nangkarcho aphan. Lapen Council Colony ahin pen choro lo nangkarcho aphan. Kardom. Lakha 18 Lumbajong constituency kaparlo Rongbong Tisso arong amekar, Karli Tangkhoya Bey asopo ningkan 19 arta Boron Bey keso kacholong pen amat Diphu Medical College and Hospital along operation nangkoklo. Bonta Diphu along ke kachelang-iji avarsai avedet ajok dak pen Guwahati an chepondetji aphan doctor atum pinkhatlo. Bonta kedukdet ajok Guwahati along ansi kachelangdamji aphan akesung dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng lapen local MAC mate EM Roton Teron atum aphan keso kachelangdamji aphan nangrapdunvek tha pusi kesodet Boron Bey ahem asor atum choningri. Lapen komane ning keme pen nangkerapdunji abangphu abangphi do pulote SBI account number 32003570287, CIF number 86172655906 along kerap nangpaleji aphan choningri ponthu. Manja pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta. Ponjita ponpo pu lasi, laso keponji aphansi sar aphan ta sabse best tame kachoningrilo, lasi sabse best tame nangrapdun thekji, nangrapdun thekji mane pu he sar aphan ta. Boron Bey. Arta abang kan? Arta abang 19. Te la ke kopi akeso lo-ik la nangbong ke? Keso mena neta pini dun thekthek tame first kechengsi ke ingthum po le he. Ingthum po amat ke 26 arni ani si chevanglo hospital lo. Amat dak pen vang dawai hem toklo doctor atum. Ke so dawai cholo amat 27 arni pen kang. 27 arni abang ke. Amat ke 27 dosini kanglo. Ke ani samni aphan ta phone cholo. Ka ingthum si pute non ke kang-o. Lasi koson ne nanglang thap pulang. Mane neli ta so jo bang mane pina vangpo pulo, pina vangpo pulo, pina vang la, pina ke aku sabita lo tang ha, dak kedo ravari atumsi, aro puna si ko lo nang ke aku sabita lo vang sedang obisi nelitum ta jo. Hadak pe 9:30 baji lo nelitum ta ho Manja pen ke vang. Lasi dak nangkele vang dak vanglo. Dak kachevan abang nelitum ajo 12:30 lo dak 12:30 lo anke dak ajo nanglerok pen ke biji kepangsam kadokave hai hai biji ta pilo tame mi sa keso si apusi mena amat sam biji sam hai ta avedetlo. Kethe keding atum aphan ik he neli kardom pi-iklo de ho. Kardom kurvangthu. Voiphis ta neli non kesung akeboi ke he. Itum longle phelang chepadoi-et voiphis tame dak medical college along ke nelitum chelang un-elo pu ajoine-iklo he. Lasi konat ma kachelang dam-ik nangji, laso akhorot pati ke abang ke nelitum aphan kethe keding atum dak Karbi Anglong along council CEM Tuliram Ronghang kehai neliphan asap o neli korpo aphan akerap nangpidun-ik nangji. Neli korpo aphan apame-ik detji. Thangthang niphai 5 arni chorkli chophejo atum Nijang Karbi Anglong along ta aningkanvang ason thakthaksi than Rongker karklidun. Pini Thangthang niphai 5 arni Hongkram ahavar Rongman Khongsing Teron arong ta mesen pen than Rongker karklidun. Nelitum kepon ke arnam do, ason ason arnam si kepon sita Hemphu pen chenglok thoi inglong longri arnam thoi asor, rit asor, an hamphang isi an ta gumut gokan ta me-et, lapen anghoi alangpong ta alangthe ta me-et. Abang ke Hemphu pen kechenglok, ar-e pen kechenglok, Hima Recho, Kanti Recho arnam kadokave la than sili, thoi rit asor jikunu la murti jat ase tame nelitum kachardom pen chardi pon-e gumut gokan, anghoi alangpong sop ta pareprak ta nelitum ta la ningkan isi ningkan yang pensi kachardom chardi, amatsi nelitum ta gumut gokan melo, ning arong parlo, ningkan isi ningkan yang ta choklem chodam angbong ta Itum rengdok rengni pusi ni. Nijang Karbi Anglong Hamren Umselam ahavar Sarpo Ingti arong along ta mesen pen than Rongker karkli pon. Laso karkli pon along bangkethom rong asar lapen rong amekar atum chetongdunsi mesen pen pachun pon. Pini ilitum kachetong chetonglo, pen keme kechok akam ilitum klemlo, damlo, lasi ahoklo, aphrang ahut ateng neli chesapsi, neli phu Sarpo Basko adenakai neli ta khidun vangbomlo, arong asarlo, neli helo. Lapen ako adunthu vangthulo, Longsing Basko lo, pen lata neli khidun vanglo, lapen ako non neli sopo kengsi si abina thedunlo, arong asar neli ik helo, pen neli ke aningkan achiklo arui pu abang neli chechinine dalo, neli ketok alang avedet pen ajok, amatsi neli ke la-an si neli rong kadokave asta, neli rat la neli somar aphan an seta neli chari pon vanglo, lapen ke non akaheno echek ta ba rong si neli nikat tokta nang sosa abang ave, lapen ako non koithoi vangthulo, pu neli dorap atumlo, pen ako pu neli korte lo, alanglitum ta rong asar akhidun vanglo. Lasi neli ahin pen ke la-an chonlo. Ningkan 2022 aningkan, pini ke Thangthang achiklo tarik 5 arni lo, lasi nelitum dak Sarpo Ingti Habe arong along nelitum dak Sangchom isi kedo Sarbang Thom arat, lasi nelitum dak Rongker Rong-op pusitame nelitum biponlo, lasi ladak ke Rongker Rong-op ke ilitum pini penap le pinchong kali, ha bang ningkan ko-an pen un-e si Rongker Rong-op dak pirda pirchung dak kedo athan ethili rongri longpat pen rong kachokim mate rong anglong do, longri sarpo do, lasi nelitum lahaihui aphan kachopeme lake nelitum ok pran choklem chodam aphan pusi nelitum chingvai chingsai ponsi nelitum chengdunlo, lasi nelitum alon kepiji aphan abangke nelitum ikhi ave dar ave seta ove kimi atum aphan ta nangpethek-onlong nang, ove kimi atum ta nangpacharlidun nang, plengdun plengsarpo atum an seta ba riso ejang aklim angphar atum aphan sitame kejapon pu asonsi nelitum kechengpon pu abisaran si nelitum klempon thechot. Lasi nangtum aphan nangchoro abangke pirthe angdeng along Karbi atum aniyom aniti Rongker Rong-op ke son son helo keklem nangji pu nangtum aphan nangchoro, lasi nangtum nangpachethang pithek, nang pirthe along nangpeklang pithek apot ke neli dak Sarpo Ingti Habe lo, neli Habe lo, lasi dak longri along pulote neli abangke dak Umaha alongri along abangke neli Rapati Habe kong, lasi neli nangtum aphan kachoro ta nangpajir-o thekthe seta ethe theni alamthe than pensi neli nanglitum aphan kachoro pon padosi neli lamthe sitame kangton-iklo. Kardom. Thangthang niphai 4 arni lakha 26 Duarbagori constituency angkang Kohora Hemai Lekthe arong Lokhimon adovan along ingdeng 34 Lokhimon Karcho alir acham pen katalon pon. Thangthang niphai 1 pen niphai 6 arni an Hemphu Arnam Lokhimon aphan karcho katalon mesen pen pachun pon. Local MAC Richard Tokbi, Forest Board Chairman lapen kaprek kaprek asai klembangphu atum ta labangso asai kapachun along cherap chetodun. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Pini Lokhimon Karcho Jai Mek along nelitum program kapachun pon abangke ilitum ladak local MAC Richard Tokbi pen tame nelitum aphan suri phone nangrapdun lapen Tutulang Merabheti pen Sonjoy Teron pu alangli tame politics along leadership lo, alangli tame nelitum adovan along vang pen nelitum aphan 2000 nangpitekang, nang laso program aphan nangrapdunlo. Lapen nelitum ladak Lokhimon adhorom Kohora Hemai Lekthe arong don 90 do. Kadokave pen tame nelitum laso cherap chetu pensi nelitum laso program ke pachun ponlo. Te nangli men chethan ikji ma? Neli men abangke Raju Tokbi, neli ladak Lokhimon labangso adovan along neli amaiphu lo. Lasi maiphu lo neli abang. Pini abirta pu-an si kangton pon-iklo, kardom.